Hi guys, silo ngolu ikung émna alu gutiyém broiler ajiném bonai pamnidung. Broiler ajiném mosola mix thakbo. Ngolu sukapé bonaiyeji appíngé kalutok, nolu ikung oyingém dorangé damane appíngé comment do jonai bilang. Kangkanopé rapu pongka, rapu gela pak pamnidung, alu gutiyém pak lotakbong aru sidé broiler ajin sém pak. Kangkanopé rapu, gunasi aki yumpu potak alo halodiyém líggela. Odokké su kel penang. Ida kangkanopé take talapé kangkanopé baji potak, odokké su so ajiném líggebo na. Ngolu silo ka umílo sin kémang, gas lo in kémang, silo ngolu itaro kédung, ngolu first vlog é. Appíng kabilang, comment bilang, subscribe bilang. Ida, su ajiném baji líggo. Inga pak obokabong, su abiném pak sagdan dubo. Kunam kusi annam pak líktagai, kabegé to kuma. Ngoluké oying aju kabong, asar, ajin oying logolo, asar ko duté mílo, aipé apiné do porang manai. Oke, ngoluk silo sidé first vlog ai, appíngé lumu luyar dagom sin, méinsula kabilang, like, ngoluk channel lém subscribe bilang, like bilang, comment bilang.